peuple s'amuse. Le poète naïf qui pense avant d'écrire s'étonne en ces temps-ci des choses qui font rire. Au théâtre, parfois, il se tourne et, voyant la gaieté des badauds qui va se déployant, pour un plat calembour, des loges au parterre, il se sent tout à coup tellement solitaire. Parmi ces gros rieurs au ventre épanoui, que le front lourd et l'œil tristement ébloui, il s'esquive, s'il peut, sans attendre la toile. Enfin libre il respire, et d'étoile en étoile, dans l'azur sombre et vaste, il laisse serrer ses yeux. Ah, quand on sort de là, comme la nuit plaît mieux, qu'il fait bon regarder la Seine lente et noire, en silence roulé sous les vieux ponts à moire, et les reflets tremblants des feux traînés sur l'eau, comme les pleurs d'argent sur le drap d'un tombeau. Ce deuil fait oublier ces rires qu'on aborde. Hélas, où donc la joie est-elle saine encore? Quel vice a donc en nous gâté le sang gaulois? Quand rirons-nous le rire honnête d'autrefois? Ce ne sont aujourd'hui qu'absurdes bacchanales, farces aux masques impurs sur des planches banales. Vil patois qui se fraye impudemment accès parmi le peuple illustre et cher des mots français. Couplets dont les refrains changent la bouche en gueule, roman hideux, miroir de l'abjection seule. Commérage où le fiel assaisonne des riens, feuilleton à voleur, drame galérien, funeste au cœur droit qui battent sous les blouses. Vaudevilles qui font, corrupteurs des épouses, un ridicule impie à l'affront des maris. Spectacle où la chair des femmes, mise à prix, comme au croc de l'étal exhibé en guirlande, allège savamment la luxure gourmande. Parade à décor dont les fables sont hors, n'esquivent le sifflet qu'en saoulant le regard. Coup d'archet polisson sur la lyre d'Homère, et tous les jeux maudits d'un amour éphémère, qui va se dégradant du caprice au métier. Voilà ce qui ravit un peuple tout entier. Oh bêtise, éternelle voix d'or des multitudes, toi dans le culte aisé, les plis aux servitudes, les complices du joug, les y soumet sans bruit, monstre cher à la force et par la ruse instruit, à bafouer la libre et sévère pensée. Règne, mais à ton tour brute, calorisé, au comique mépris tu serves de jouet. Que sur toi le bon sens fasse claquer son fouet, qu'il se lève, implacable à son tour, et qu'il rit, qu'il raille à son tour l'inepte raillerie, et qu'il fasse au soleil luire en leur nudité ta grotesque laideur et ta stupidité. Molière, dresse-toi, debout, Aristophane, allons, faites entendre aux vulgaires profanes l'hymne de l'idéal au fond du rire amer. Du grand rire où, pareil au cliquetis du fer, sonne le choc rapide et franc des pensées justes. Du beau rire qui scie aux poitrines robustes, vengeur de la sagesse, héroïque moqueur, où vibre la jeunesse immortelle du cœur.